mai in ci. Man taka na a sep loh zong hi pah hi ve. Kuamah a man dih leitung a bel mu zo keng, tua sikan nei mahmah dia a kiciam phungsite nangawn na mawh sam hi ve. Amau bang pen a kiciam mai ve. Tua kumpite, kumpi a ngah cianga a kiciamna a bawl banga a kiciam mai ve. A khamtawhna dia kiciam tawh, tawmvei a kiciam tawh. Ei mi mawkmawkte i mawh leh phadawm hi, tuate nangawn mawh thei hi ve. Bang hang, mi mawh, mihing hi ve. Mihing i hih laina hanga mi mawh hi hang ei. Hih ciang tel loin kei kia Pasian thu gen ding pai lo. Hih ciang tel leu cin kei kia Pasian thu gen ding pai lo ding. Pasian thu gen dia na pai nop uh leh, tua banga Pasian thu gen dia na pai nop uh leh, mi mawhna khawng na kawkkawk nop uh leh, hih Pasian thei nai vet lo mi mawhte kia pai dih. Pasian, Adam le Eva mawhna pana mawhna a tel nai lote kia pai dih, gen dih. Eite kiang khawnga hih Pasian theisa mite kiang khawnga i gen pen hih gentehna bangin ah Lai Siangtho tangthute maw, tua sermon a kibawlbawlte, tuate gen dih. Tuate bel a pongman dih maw. Kuamah peuh in Lai Siangtho sim zo lo hi cia, tua lai-a mi thugenna pana a sita dih hi ve. Khatvei sia thang khat thawn in ah, kei bel ka sungah Lai Siangtho hi teng ka khoih teng phulkhia ziahziah kai ve ci in ah. Hoih mahmah maw, a hiang taphet a gen leng. Lai Siangtho hi ba Pasian thugen a ngaingaite zong Lai Siangtho a sita dih hi. Amah pen Lai Siangtho sita dih zo lo ahih ciangah Pasian thu kigen teng aman a ciamteh ahi ve. A simte mah tawh a kibang ahi ve. Longwa a then cipi lo kai ve. Mi hoih hing a kici a hi, i hih masak leh certificate nei ding, certificate nei khit ciangah certificate tawh mi kiangah pai ding e. A diakdiakin ah Khristian ci a, inn lam khawngah Khristian pen Lai Siangtho la sim ngei lo hangah Pasian thugenna la kiza mahmah lo ahih teh tua bel thei lo lai dihte phadawm. Eite khawng ciang pen online ah no thugen sangah zaknop zaw tampi takte a kigen ahi ve. Ong siang gen ning ei, biakinn pen a taktakin ah pai leng pen Pasian thugen khawng gil a va vet lo tam ahi ve. Online hoih hen.